Alates 1. jaanuarist kehtivad lennureisidel akupankadel uued ohutusnõuded. Ühe peamise uuendusena ei tohi akupanka enam jätta käsi pagasisse, mille paigutad ülemisele pagasiriiulile. Akupank peab olema lihtsasti kättesaadav ja nähtaval, näiteks taskus või istme all asuvas käsipagasis. Tallinnast on lisandunud või peagi lisandumas palju uusi otselende. Wizz Air avas liinid Varssavisse, Gdanskisse, Rooma ja peagi hooajaliselt ka Tiranasse. Suvehooajal lisavad uusi ühendusi ka Air Baltic, hakates lendama Hamburgi, Ateenasse ja Viini ning Eurowings Düsseldorfi. Hiina viisavabadus pikenes. Eesti kodanikud saavad Hiinasse viisavabalt reisida selle aasta lõpuni. Viisavabalt võib riigis viibida kuni 30 päeva turismi, äri või transiidi eesmärgil. Henley passiindeksi järgi on 2026. aastal maailma tugevam pass Singapuri oma. Eesti on edetabelis väga kõrgel 6. kohal, mis näitab meie passi väga head rahvusvahelist väärtust. Euroopas võeti kasutusele uus riiki sisenemise ja lahkumise süsteem EES, mis asendab passitemplid elektroonilise registreerimisega. Kuigi see ei puuduta Euroopa Liidu kodanikke otseselt, võib see piirikontrollis põhjustada viivitusi. Seega tasub reisile minna ajavaruga. Ja nüüd jalutab minema nüüd.